Hello, kkuh kơ jih jang ƀuôn sang drei. Ƀơ mmăt ih. Anei, mngač ƀiă ih. Yăl dliê ƀiă. Anei, sa klei kâo yăl dliê anei. Yuăn lač lăn ñu, mơ̆ng vùng Tây Nguyên anăn. Kâo čơmuh snei. Ti thŭn Yuăn mŭt nao ti lăn čê. Ih yăl lăng dliê, leh phung anak Đêga, leh anăn wăt ƀĭng Yuăn. Ya thŭn ih mŭt nao ti lăn anăn. Tơdah ih lač lăn ti ih. Hlei pô bơnăn čư̆. Hlei pô bơnăn êa. Ti Hà Nội ih, čư̆ ih, êa ih, mĭn amâo thâo ôh. Ih dlăng hlăm ti vùng Tây Nguyên anăn. Hlei pơnăn. Yuăn ti ih hă, mơ̆ng ih yă ih tuôn mĭn pơnăn. Anăn kâo čiăng muh. Ƀĭng mă bruă anak Đêga drei, mă bruă kơ Yuăn anăn. Tơdah ih thâo kral ih mnuih Đêga. Pô arăng bơnăn čư̆ kuñ, hlei bơnăn. Yuăn hă bơnăn, mơ̆ng Êđê drei. Pô arăng bơnăn huyện Krông Búk, êa Krông Búk, êa Knang, êa Krông. Hlei bơnăn anăn. Djŏ mâo Yuăn bơnăn. Hai, amâo djŏ Yuăn ôh bơnăn. Yuăn anăn yơh. Tơdah Yuăn ñu bơnăn. Djŏ mơh drei lač lăn Yuăn. Yuăn anăn yơh. Klei Prăng ñu mŭt nao ti lăn drei. Ñu čiăng kơ drei thâo kral, drei djă pioh, drei mnuih pô lăn. Anăn yơh ñu mă anak Đêga drei, leh anăn čiăng hiu bơnăn čư̆, čiăng bơnăn êa, čiăng bơnăn jih jang hlăm êa kroh troh hnoh anăn. Leh anăn, Prăng ñu čiăng kơ drei thâo kral drei jing mnuih pô lăn. Čiăng kơ drei thâo jing drei yơh akŏ pô êjuă jơ̆ng êlâo, leh anăn pô êdôk êlâo. Yua anăn yơh, arăng amâo mâo dưi mthŏm hngah ôh drei mnuih pô lăn. Kyua kơ arăng thâo, Mi thâo, Prăng thâo leh, čư̆ siăng krăng pơtâo, êa điêt, êa prŏng. Anak Đêga drei sơăi pơnăn, amâo djŏ Yuăn ôh. Yua anăn yơh kâo yăl dliê, čiăng kơ drei thâo klă sĭt, drei jing mnuih pô lăn. Yuăn tơdah ih lač lăn ih, ih chứng minh wĕ. Lăn ih. Ya klei chứng minh. Anăn yơh tơdah ih lač lăn ih, ala ih, ñu năng ih chứng minh mơ̆ng lăn anăn. Ih arăng thâo klă ih jing ih mnuih pô lăn. Mei mâo leh mei anôk mei chứng minh. Lăn ala mei. Čư̆ mei, siăng mei, mei bơnăn, êa mei. Leh anăn, mei bơnăn Ƀuôn Mê Thuột. Leh anăn Kon Tum. Leh anăn Pleiku. Leh lu anôk mkăn. Hlei bơnăn anăn, djŏ mâo Yuăn ih bơnăn anăn. Anăn mei chứng minh leh mei anei. Ƀuh ih lač lăn ih Yuăn. Ih chứng minh ih lăn ih. Ñu năng ih bơnăn mơ̆ng anăn. Tơdah. Sĭt ih, ta Hà Nội ih, djŏ mơh. Mei amâo thâo, mei amâo mâo bơnăn. Čư̆ ih mei amâo thâo, êa mei amâo thâo, kyua lăn čar ih. Sĭt ih bơnăn. Hoàng Sa, Trường Sa, anăn lăn ti ih, mei amâo mâo quan tâm ôh, mei quan tâm lăn ala mei, mei čem mă wĭt lăn ala mei. Yua anăn yơh lu Yuăn dôk lač kơ drei. Lăn Yuăn, lăn Yuăn. Anei kâo čiăng kơ ñu chứng minh lăng. Ti vùng lăn Tây Nguyên anăn. Ya năng ñu chứng minh lăn anăn. Kâo kơ jih jang ayŏng adei, bni lač jăk ih. Snăn yơh tăp năng ih mông iêu kâo lu đei bruă, tăp năng huă sa yơh kâo mrô gŭ pĭt mă pap mñai hŏ ayŏng adei hŏ. Anei kâo čar lai črim ƀiă leh anăn drei čiăng bi kdơ̆ng hŏng Yuăn, drei čiăng bi blah hŏng Yuăn. Anăn yơh. Jing pap mñai tăp năng ayŏng adei iêu drei ta nŏng mâo mông mă mai ôh. Pap mñai hŏ. Anăn yơh drei čiăng thâo kral, drei jing mnuih pô lăn. Anăn drei ară anei siam gru, rup man anei. Anei Prăng brei kơ drei. Čiăng kơ drei thâo kral drei jing mnuih pô lăn. Anăn drei djă čhiăm gru kŏ man anei. Prăng brei kơ drei. Anăn jing drei jing thâo kral drei jing mnuih pô lăn. Yua kơ čhiăm gru anei, kŏ man anei, drei mtuh rah, mčah asăr, drei đru Prăng. Ơi yă drei đru Prăng, nô blah, kĭk mang. Anăn anei Prăng brei kơ drei sa blah čhiăm gru anei. Anăn anei čiăng ñu drei thâo kral ƀiă. Yuăn ñu amâo mâo dưi bi găl hŏng drei ôh. Yua kơ drei mnuih pô lăn sĭt, drei amâo thâo mčeh, drei amâo thâo luar ôh. Čư̆ drei, êa drei, troh hnoh drei, mnơ̆ng dhŭng, kyâo mtâo drei, leh djăp mta. Hlăm ƀuôn, hlăm ƀuôn drei anei, ƀuôn anei, ƀuôn anei, ƀuôn anei. Djŏ ƀuh Yuăn mnăn anăn. Hă? Ƀuh Yuăn ñu mnăn kơ drei anei. Ñu mă lăn ala drei. Anăn, ñu mă pưk sang drei. Ñu ba anak ƀuôn sang drei anôk mkăn. Ñu lač kơ drei lĕ kinh tế mới. Ñu lač drei mnuih kinh tế mới yơh, ñu lač kơ drei anăn. Ñu lač drei jing mnuih mrâo. Diñu mnuih đăp. Ƀuh mă klei diñu ngă kơ drei. Samơ̆ diñu amâo thâo ôh diñu mrâo trŭn nao dôk ti lăn ala drei anăn. Năm 1975 đuč diñu. Samơ̆ ñu nao lač kơ drei dơ̆ng. Lač kơ drei lĕ kinh tế mới. Ƀuh yơh, ñu lač drei nao kinh tế mới, ñu lač drei nao hriê pơ ƀơ̆ng mơ̆ng diñu mrâo đuč diñu lač anăn. Anăn anei klei diñu mplip, diñu mgăm hĕ anôk ơi yă drei, lăn ala drei. Samơ̆ drei amâo tŭ ư ôh klei diñu lač kơ drei. Kinh tế mới anăn. Ơi yă drei, amĭ kêng kơ drei, drei dôk anôk anăn. Drei amâo mâo đuĕ anôk anei, drei amâo mâo đuĕ anôk dih ôh. Drei ka knŏng mơ̆ng Yuăn nao mŭt nao ti lăn drei, ti čar drei. Anăn yơh, drei kƀah asei êa, kƀah mnơ̆ng ƀơ̆ng. Đa nao mă bruă ti Sài Gòn, đa nao mă bruă ti dih, đa nao mă bruă ti dih. Ñu mă jih hlăm pưk sang drei. Ñu mă jih đang hma drei. Anăn yơh ñu mčeh kơ drei, ñu lač kơ drei lĕ kinh tế mới, klei anăn diñu čiăng kơ bi suai drei. Lăng drei pơanăn, ƀuôn anei mơta, ƀuôn anei, ƀuôn anei, djăp kơ ƀuôn drei ƀuôn anăn. Hlei pơanăn anăn? Djŏ mâo Yuăn ñu pơanăn anăn. Amâo mâo ai, amâo djŏ Yuăn ñu pơanăn anăn. Drei pơanăn anăn. Drei pơanăn. Anăn kâo čiăng kơ Yuăn, diñu chứng minh lăng. Bằng chứng minh lăng ti lač anăn, anăn ñu lač lăn diñu. Mơ̆ng thŭn diñu đĭ nao. Mơ̆ng thŭn ñu đĭ nao ti lăn ala drei. Ñu lač lăn ala diñu. Amâo mâo. Prăng ñu đĭ nao ti lăn drei. Đưm ñu ngă hlŭn Prăng. Ñu kơ ƀuai Prăng. Anăn yơh, Prăng kra lăn anăn, Prăng nao mŭt truh ƀơi lăn Tây Nguyên anăn. Anăn ñu ƀuh lăn ala drei siam, dlei drei mơak, lăn drei siam, klei hdĭp êđăp ênang, klei hdĭp êngiê. Ñu dlăng lu klei mơak, lu klei siam ñu dlăng lăn ala, ƀăng lăn drei ñu tlưh mơai yơh. Hlăk Yuăn Prăng ka ƀu đĭ nao ti lăn drei. Ka mâo sa čô Yuăn ôh ih dôk hlăm lăn ƀăng vùng Tây Nguyên anăn. Kbiă hriê Yuăn mŭt nao ti lăn drei. Mơ̆ng Yuăn ñu jing hlŭn kơ Prăng. Anăn ñu ngă hlŭn Prăng, ñu kơ ƀuai Prăng. Yuăn ñu tui Prăng nao eh anăn. Prăng nao eh anăn Yuăn mă tui nao kuĕ. Yuăn mă tui nao ăp eh Prăng. Anăn ñu ngă jing hlŭn Prăng. Anăn ñu thâo ƀuh lăn Tây Nguyên drei. Prăng ba nao ti ñu. Prăng ba nao ti ñu mŭt ƀăng tui ngă hlŭn Prăng anăn. Prăng ngă lăn, mơ̆ng tơlơi, ƀuh mơ̆ng Hà Nội anăn. Truh pơ lăn ala drei anăn. Prăng êm kra lăn, ñu ngă lăn Prăng. Ñu ngă jing hlŭn Prăng. Anăn ñu ƀuh lăn ala drei. Anăn ñu tui drei. Ñu tui anăn anăn, ñu ƀuh lăn drei siam, si ngă lĕ, mơ̆ng anăn lĕ. Ñu dlăng drei mơak lăn drei. Anăn anăn, ñu bi mĭn, ti ñu či bi kdơ̆ng, si ngă ñu thâo Prăng brei kơ drei. Drei lĕ dôk ti gŭ klei dưi Prăng. Drei lĕ Prăng brei kơ drei tự trị. Prăng mkŏ mjing kơ drei hlăk anăn lĕ kjuh boh tỉnh. Kjuh boh tỉnh. Prăng mkŏ mjing kơ drei. Brei kơ drei tự trị. Drei dôk ti gŭ klei dưi Prăng, leh anăn Prăng brei kơ drei lĕ 11 čhiăm gru mơ̆ng lah. Anăn anei drei thâo kral leh jih jang. Drei amâo dưi lui ôh čhiăm gru rup man drei. Čhiăm gru rup man anăn kơ yua Prăng ñu mkŏ mjing drei kơ drei. Ñu brei kơ drei. Čiăng kơ drei thâo kral klei kơ drei jing mnuih pô lăn. Năng Yuăn ka bi đĭ nao ti lăn drei. Klei hdĭp drei êngiê, klei hdĭp êđăp ênang, klei hdĭp drei mơak. Prăng brei kơ drei. Amâo mâo pô ktư̆ juă drei ôh. Lăn ala dlei kyâo mtâo drei, drei či ƀơ̆ng kan. Drei mă hlăm dlei. Yuăn ka bi đĭ nao ti lăn drei. Amâo mâo pô roh mŭt hŏng drei ôh. Roh drei lĕ mông, ala, aguăt, pan. Roh drei. Samơ̆ mông, aguăt, pan, ƀuh drei ñu huĭ mơh. Tơl drei roh hŏng Yuăn anei. Drei ngă ƀĭng roh hŏng Yuăn anei. Roh hŏng Yuăn anei tĭng. Anak Đêga drei amâo mâo klei êđăp ênang ôh roh hŏng Yuăn anei. Ƀuh, mơ̆ng lĕ roh, ñu mŭt nao ti lăn drei, amâo mâo klei mơak, amâo mâo klei jăk ôh. Anăn klei truh kơ drei ară anei. Si ngă? Yuăn mŭt nao ti lăn čar drei. Ñu mă lăn drei ti anei, ñu mă ƀuôn anôk giăm thành phố anei, ñu mă lăn drei. Brei drei đuĕ anôk kbưi. Ba anak ƀuôn sang drei anôk anei anôk dih, leh ñu pơanăn drei, leh si ñu pơanăn drei, ñu lač drei lah kinh tế mới ñu lač kơ drei. Ƀuh yơh, klei Yuăn ñu lač kơ drei. Samơ̆ diñu mrâo anei đĕč diñu. 75 đĕč ñu mŭt nao ti lăn drei. Tah ñu blah, čĭn diñu blah, ñu amâo mâo klei dưi ôh ñu blah. Thâo yơh. Blah Prăng ñu amâo mâo klei dưi ôh čĭn Yuăn diñu. Kyua Yuăn diñu mplư anak Đêga drei. Anăn ñu mâo klei dưi blah Prăng. Ñu mplư anak Đêga drei blah Prăng. Anăn Prăng rŭk hĕ năm 1954 anăn. Leh arăng nao phat kđi pơ Geneva anăn Prăng rŭk hĕ. Anăn yơh, dua ñu Bắc, dua ñu Nam. Tấn công, mŭt ba ling kahan. Nao blah ƀă lăn Tây Nguyên drei. Pơ leh Bác Hồ sĭt ñu lač kơ drei lĕ. Bác Hồ ƀuăn lĕ. Tơdah ñu lač lĕ čiăng kơ Đêga drei, hlăk anăn lĕ, ñu mă anak Đêga drei, ngă cách mạng anăn. Ru blah Mi, blah Việt Nam Cộng Hòa, blah Mi, čiăng kơ Mi rŭk čar ñu. Leh lĕ ñu lač lĕ Bác Hồ lač lĕ, tơdah drei mâo klei êngiê, ñu srăng brei anak Đêga drei tự trị. Truh kơ mâo klei êngiê, si ngă ñu brei anak Đêga tự trị? Ai ñu amâo brei ôh. Klei Bác Hồ ñu ƀuăn kơ anak Đêga drei. Yua anăn leh giải phóng sĭt ñu lač lĕ, anak Đêga drei tlao hơ̆k lĕ. Yuăn mă mdjiê, Đê mă hdĭp. Cuối cùng lĕ si ngă lĕ, ñu amâo mâo. Anăn yơh klei diñu luar, klei diñu. Ară anei msĕ mơh. Diñu lĕ čĭn diñu blah, ñu amâo mâo klei dưi ôh. Ñu mă anak Đêga đuč klei ñu blah. Tơl mâo klei êngiê anăn lĕ ñu amâo thâo ƀuh dơ̆ng ôh anak Đêga drei. Diñu sơăi ñu lač. Diñu sơăi klei ktang. Tơdah kơ ñu ktang anăn ñu čiăng mă kơ ƀĭng anak Đêga drei. Ru ñu blah diñu. Blah bi čĭn diñu. Pơ ară anei msĕ mơh. Tơdah ñu mâo klei ktang, ñu mâo klei kdơ̆ng ñu ktang, ñu mă kơ anak Đêga drei. Mgô̆ lui klei đăo. Brei anak Đêga drei tơ hlue čiăng đăo. Ñu mă kơ mplư kơ anak Đêga drei. Anăn anei drei ƀuh anôk điểm yếu diñu. Drei ƀuh điểm yếu Yuăn anei anăn. Klei luar đĕč ñu lač ñu ktang, ñu mâo klei ktang ôh. Đêga drei ktang. Yua anăn ñu lợi dụng mă Đêga drei. Ƀuh mă, dŭm gưl Liên Hợp Quốc iêu nao Yuăn ti, nao čar, nao tôm ti Liên Hợp Quốc. Ñu mă anak Đêga sơăi. Ñu mâo nao čĭn ñu ôh. Anăn anei drei ƀuh, anôk klei ti ñu luar anăn. Tơdah ñu ktang, ñu mâo klei dưi anăn, ñu amâo čiăng mă ôh anak Đêga drei. Ñu mă ƀĭng mục sư, msĕ si Siu Kim. Ƀuh mă, msĕ si Ê Čidrak anăn. Nao ti tôm ti Liên Hợp Quốc yơh. Ñu lač klei đăo mơ̆ng ngê leh. Arăng mâo kơ tơjuă ôh, hlei nao blŭ anăn. Ñu mă mă anak Đêga drei, ñu mă ƀĭng Siu Kim anăn. Ñu anăn kăp dlăng ñu dôk tlôn đĕč ñu. Bi ñu nao blŭ. Ƀuh yơh, klei mnêč ñu ti luar. Đưm blah hŏng phao, blah hŏng ktuang, ñu brei anak Đêga drei mtuh rah mčah asăr. Ară anei arăng bi kdơ̆ng hŏng klei đăo, ñu mă anak Đêga drei mơh, ñu yua anak Đêga drei mơh. Anăn em blŭ ñu lač ñu mâo klei ktang, tơdah ñu ktang ñu yua kơ anak Đêga drei, ñu mplư kơ anak Đêga drei. Ñu ngă bi čĭn diñu, dăng Yuăn diñu. Anăn drei ƀuh drei ksiêm drei dlăng klei diñu, điểm yếu diñu. Drei ƀuh leh jih klei yếu diñu. Samơ̆ lu mnuih ñu ka thâo ƀuh ôh. Samơ̆ drei ƀuh leh. Tơdah ñu mâo klei ktang, ñu mâo klei dưi, ñu mâo klei knhâo, anăn. Ñu nao, ñu pô, ñu amâo čiăng yua arăng ôh, ñu amâo čiăng mplư arăng ôh. Ƀĭng mplư arăng anăn, čĕ lĕ anăn, klei diñu mplư, ñu mâo klei dưi dơ̆ng ôh ñu. Tơdah Yuăn ñu mâo klei dưi, ñu amâo čiăng mplư anak Đêga ôh. Ñu amâo čiăng mplư anak Đêga ôh. Knŏng ñu mplư đĕč, chính thức leh ñu anăn leh, sa drei leh. Hruh ñu anăn lah, hruh ñu anăn, hruh đĕč. Samơ̆ ƀa lam dih anăn, boh mnŭ, sa boh mnŭ anăn kơ brŭ leh. Ƀuh boh mnŭ anăn, drei dlăng tơnguč, siam leh. Tar tŏk ƀa lam dih kơ brŭ jih leh. Snăn yơh Yuăn anăn. Drei dlăng hlăm tač anăn leh jăk diñu. Sa ƀa lam dih anăn amâo lŏ ƀuh dơ̆ng ôh. Kâo lač kpă anăn. Yuăn ñu mâo klei dưi dơ̆ng ôh. Ƀuh ară anei anăn. Yuăn ară anei arăng cấm vận đặc biệt tơlơi ară anei lah. Ƀĭng leh yua ƀăng klei đăo ară anei. Hoa Kỳ ñu cấm vận Việt Nam tơlơi anăn theo dõi đặc biệt tơlơi anăn. Việt Nam ară anei arăng theo dõi đặc biệt. Hŏm arăng theo dõi đặc biệt. Yua kơ Việt Nam amâo mâo tự do tôn giáo ôh. Leh amâo mâo tự do tín ngưỡng ôh, amâo mâo tự do báo chí, amâo mâo tự do ngôn luận. Amâo mâo tự do hội họp, amâo mâo tự do tơlơi anăn, đa drei sưn anôk anei, amâo mâo sưn anôk dih ôh. Arăng thâo jih leh, samơ̆ arăng dôk duah êlan. Anăn klei kâo lač kpă. Yuăn ñu amâo mâo djăp mta, ñu amâo mâo anôk klei, ñu amâo mâo klei găl ôh. Knŏng ñu amâo mâo klei găl ôh, knŏng ñu mă mă anak Đêga đĕč. Ñu čiăng mplư anak Đêga drei, ñu čiăng găl kơ diñu. Ñu čiăng mâo klei dưi kơ diñu. Samơ̆ anôk lợi anăn, Yuăn lợi ñu. Drei amâo mâo anôk lợi ôh, drei lah bị hại drei. Drei mnuih bị thiệt thòi. Kâo lač kpă yơh, drei mnuih bị thiệt thòi drei. Yua anăn ñu mplư drei anak Đêga drei, ñu mkŏ mjing čiăng ngê ƀăng klei đăo. Ñu lač brei Tin Lành Việt Nam miền Nam. Anei leh ñu mkŏ mjing anei leh, msĕ ñu bi kdơ̆ng hŏng bruă drei dôk ngă arăng chính trị anei. Yua anei arăng amâo mâo blah hŏng phao ktuang ôh. Arăng nao ƀăng klei đăo. Arăng nao ƀăng klei đăo yơh. Anăn yơh Yuăn ñu yua mă anak Đêga anei ƀăng klei đăo. Leh anăn ñu mă anak Đêga anei tơdah mông Liên Hợp Quốc iêu, amâodah mông Mi iêu diñu. Ñu mă ƀĭng anei yơh, srăng ba nao ti Liên Hợp Quốc dih. Leh ñu mă ƀĭng anak Đêga anei yơh, srăng blŭ hưn mdah brei hŏng Liên Hợp Quốc. Leh anăn diñu lač, anei diñu lač. Ƀuh yơh. Anei anăn amâo djŏ Yuăn mơh blŭ anei. Chính anak Đêga diñu pô blŭ anei. Ñu tlaih diñu leh. Mi anăn quốc tế kơ si kơ thâo lač dơ̆ng. Quốc tế kơ kret yơh. Kyua kơ mă anak Đêga anăn lĕ, mă arăng mkra mă gă lĕ. Koh leh, mkra gŭt leh. Mă leh dơ̆ng, koh leh dơ̆ng. Anăn anei klei Yuăn ñu ngă. Chính Yuăn diñu leh ñu amâo mâo klei dưi ôh. Ƀuh anăn ñu bình luận hŏng kâo ñu lĕ anăn. Người Tây Nguyên drei đru diñu. Djŏ leh drei đru diñu. Amâo mâo soh ôh. Amâo mâo soh ôh. Sĭt drei lĕ amâo mâo soh. Yua kơ ñu anăn ñu mplư lĕ. Klei diñu mplư. Ti yua ñu amâo mâo klei dưi ôh. Anăn ñu mă anak Đêga drei. Ih ƀuh yơh. Diñu amâo hêñ ôh diñu. Diñu mnuih anăn ñu amâo thâo hêñ ôh. Tơdah ñu mâo klei ktang ñu čiăng mă kơ mnuih Tây Nguyên drei. Ƀuh ñu mdah rup man ñu bình luận hŏng kâo anăn. Anăn anei drei lač điểm yếu diñu anăn. Điểm yếu ñu drei ƀuh điểm yếu diñu. Ăt lăng ñu blah mă hŏng anak Đêga drei anăn. Diñu mâo ling kahan, mâo phao ktuang, ñu mâo công an. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu dôk huĭ kơ drei mơh, ñu yua anak Đêga drei mơh. Ih ƀuh yơh. Anăn anei drei lĕ anăn ñu huĭ kơ drei. Klei dưi kơ drei ktang tĭt, tăm yơh klei dưi drei, klei găl kơ drei. Drei thâo klei găl kơ drei ktang, prŏng snăk klei găl kơ drei. Anăn anei ñu amâo mâo klei dưi ñu yua kơ anak Đêga drei yơh. Ñu mă mă anak Đêga drei anăn, čiăng bi kdơ̆ng kơ anak Đêga drei. Tơdah diñu nao anăn, arăng amâo mâo tin tưởng Yuăn diñu. Yuăn diñu klei luar. Arăng mâo quốc tế thâo leh klei Yuăn ñu thâo mplư, thâo luar. Anăn anei anak ƀuh anak Đêga drei klei blŭ kpă. Anăn anei jing hlei pô đăo ñu ngă mục sư, ñu ngă klei luar čĕ či Yuăn Aê Diê srăng mkra kđi kơ diñu mơh diñu anăn. Thâo yơh, Aê Diê amâo khăp ôh. Aê Diê čiăng hŏng klei kpă sĭt. Soh lĕ soh, djŏ lĕ djŏ. Aê Diê ñu khăp. Aê Diê lĕ khăp, Aê Diê jing klei kpă. Aê Diê amâo mâo luar ôh. Tơdah hlei pô ngă klei luar, Aê Diê amâo khăp ôh. Ñu ngă nai pô mtô, ñu ngă khua pô mtô, khua pô mtô, anăn jing klei luar ƀơi anăp Aê Diê. Anak mnuih, jih jang drei amâo mâo pô dưi thâo ƀuh ôh. Ƀu mâo pô thâo ôh. Knŏng jih jang anak mnuih drei ƀi rŏng lăn ala anei, sa čô đĕč thâo. Jih jang drei amâo mâo thâo ôh. Hlei thâo? Knŏng Aê Diê Ama ti dlông thâo kơ hlei pô soh, hlei pô djŏ, hlei pô ngă klei luar. Aê Diê ƀuh, Aê Diê dlăng trŭn. Yua Aê Diê hŏng klei kpă, kyuanăn drei đăo kơ Aê Diê. Tơdah Aê Diê amâo mâo klei kpă, drei amâo đăo kơ Aê Diê ôh. Si ngă diñu anăn, ngă nai pô mtô ñu ngă klei luar. Yuăn čiăng ñu nao, ñu nao mơh. Yuăn čiăng ñu blŭ snăn ñu blŭ mơh. Djŏ mơ̆ng klei kpă? Hơăi, amâo djŏ ôh. Amâo djŏ klei kpă ôh. Sa mta klei luar anăn. Tơdah klei kpă, drei đăm ngă tui ôh klei ƀĭng ƀai. Ƀuh hră Aê Diê ñu lač hlăm hră Klei Mmuñ Hđăp. Diih đăm dôk gŭ ôh hŏng ƀĭng ƀai, ƀĭng ƀrưh mưč kơ Aê Diê. Snăn yơh. Si ngă ƀĭng ñu ngă nai pô mtô, ngă khua pô mtô. Tui diñu tui klei Yuăn luar, djŏ mơ̆ng jing mnuih kpă? Yuăn ñu luar leh, Yuăn ñu thâo hiam mplư leh. Yuăn ngă klei luar, si ngă ñu tui klei Yuăn mơh. Anăn drei ƀuh hlăm klei tinăn. Drei thâo klei anăn. Drei sa čô mnuih kpă, drei amâo dưi ngă klei luar ôh. Mnơ̆ng arăng, leh lĕ drei mnơ̆ng arăng. Mnơ̆ng drei, leh lĕ mnơ̆ng drei yơh. Anôk drei, drei anôk drei yơh. Drei amâo dưi ôh. Tơdah ih lĕ klei đăo ih ngê, ngê yơh. Tơdah klei đăo amâo ngê, drei lĕ ƀu ngê yơh. Si ngă drei lĕ ngê lĕ? Yuăn amâo mâo ktư̆ juă drei ôh. Yuăn amâo mâo ngă sat kơ drei ôh. Yuăn amâo mâo mă lăn drei ôh. Yuăn amâo mâo krư̆, Yuăn amâo mâo kđăl drei ôh. Drei lač snăn. Arăng mâo krư̆, drei lač arăng mâo krư̆. Arăng krư̆, drei lač arăng krư̆. Anăn drei lač mnuih kpă yơh. Pô sa čô drei mnuih luar lĕ. Arăng krư̆ drei, arăng kđăl drei, arăng čăm ping, thei knua, arăng ngă sat kơ drei, drei nao hưn hŏng arăng, mdah Yuăn iêu ba nao drei ti Liên Hợp Quốc dih. Arăng amâo krư̆ ôh, arăng amâo kđăl ôh, arăng amâo ngă sat klei đăo ôh, drei nao blŭ hŏng Liên Hợp Quốc anăn. Si ngă drei sa čô mnuih kpă mơh drei ngă klei luar? Anăn kâo lač, kơ hlei pô ngă nai pô mtô, ñu nao klei anăn. Aê Diê srăng phat kđi diñu. Diñu anăn hŏ. Diñu anăn anăm mnuih amâo dưi phat kđi diñu. Ih đăm ngă klei luar dơ̆ng ôh. Ơ phung khua pô mtô, ih đăm tui ôh klei Yuăn. Tơdah arăng krư̆, ih lĕ krư̆ mtam. Arăng kđăl ih đăl mtam, arăng čăm biêng ih lač mtam. Anăn jing klei kpă. Aê Diê jing hŏng klei kpă ênô Aê Diê lač. Aê Diê amâo čiăng klei luar ôh. Kyua anăn yơh, jih jang klei anăn, drei čiăng thâo klă sĭt hlăm boh blŭ kơ Aê Diê. Anăn jih jang drei. Anăn jih jang drei čiăng kơ klei kâo čiăng mtă kơ drei. Drei jing mnuih pô lăn, drei klei găl drei, drei amâo thâo luar ôh. Anăn jih jang kâo bi mni lač jăk kơ jih jang, drei čiăng kơ ƀăng đa ih dôk ti Việt Nam, mông ih bi đih leh, kâo ti anei anăn jing mguah, 8 mông, 9 mông leh, 9 mông êgao leh anăn kâo mrâo mông bơt hiu mơh. Yua kâo bi mni lač jăk ƀing drei, leh anăn čiăng kơ mâo klei êđăp ênang, drei gĭr yơh, klei drei bi mguôp, lăn drei, ala drei, drei amâo dưi lui kơ arăng ôh hŏ. Drei amâo dưi lui kơ arăng ôh. Lăn drei, čar drei. Drei thâo leh, Mi Prăng thâo jih leh lăn drei. Anăn Yuăn ñu dôk huĭ kơ drei. Anăn Yuăn ñu dôk mplư drei. Tơdah drei mâo knŭk kna drei pô, lăn čar drei pô, drei srăng sua đuĕ jih Yuăn ñu. Ti anôk ñu srăng dôk. Khmer Krom kjuh boh tỉnh. Arăng srăng mă wĭt lăn arăng. Săp Trăng, Tra Vinh, Sóc Trăng, Tra Vinh, lăn Khmer Krom. Ti anôk ñu dôk. Arăng srăng mă kjuh boh tỉnh mơh, drei mă kjuh boh tỉnh mơh. Ti anôk ñu dôk. Hă? Ñu jing hlŭn djăp čar. Anăn ñu huĭ ară anei, anăn ñu mgang. Anei lĕ msĕ si lĕ sâo wang, mgang mơ̆ng eh. Snăn yơh Yuăn ti ñu, ñu amâo mâo klei găl ti ôh. Tơdah drei ñu čiăng chứng minh lăn, anăn ñu kơ mâo anôk chứng minh leh. Ti ñu mâo anăn, ñu mrâo hriê dôk anei đuč. Hana, ti ñu mrâo hriê ti anei đuč. Drei dôk leh mơ̆ng đưm leh drei. Hana, mơ̆ng ơi yă drei. Êlâo hĭn arăng keng kơ Khua Yang Yêsu. Anak Đêga drei, anak dôk ti lăn Tây Nguyên anăn hŏ. Nă. Yuăn ñu anăn mơ̆ kơ gần 45, gần 49 năm đĕč Yuăn ñu dôk pơ anăn. 49 thŭn đĕč, yua kơ 75 leh. Mrâo đĕč Yuăn ñu. Mrâo đĕč. Ñu lĕ, ñu xâm nhập trái phép. Đa vùng đất Tây Nguyên drei anăn. Drei jing mnuih pô lăn. Arăng dôk thâo đĕč ară anei. Snăn anăn Mi Prăng quốc tế arăng dôk dlăng kơ drei đĕč. Snăn dôk dlăng kơ drei. Arăng dôk dlăng drei khăp mă kơ lăn drei, drei khăp mă kơ ƀuôn sang drei, drei khăp mă kơ klei ngê. Anăn arăng ară anei dôk dlăng, anăn kâo bi mni lač jăk jih jang drei.